Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo, mga kaaksyon. Tapos na kita partner kan mga reklamo, problema ngunyan mga kaaksyon. Pagkatapos kan medyo masalimuot na kwento na nagsimula sa pag-ibig at bawal na pag-ibig. Nauwi sa sakit ng Natukso. loob. Pero ngayon mga kaaksyon, Tagalog pa pati ako partner. Pero at least partner, bago kita nagsuruayin so bago naka-first base yun kita. ang pinaka-importante na nagkaiguanin pag-ulian so ama, buda so aki. Yan ang pinakamasiram na parte kan pagiging host ng pagkamuot programa partner ang nag-grain sa indang duwa. Pinakamasiram na parte kan programa na maging host kang programang ini Na may mga bagay na napagkakasundo. Yes. Lalo na sa paagiman ni Congressman Zaldy ko kan ako Bicol Siyempre partner, Partylist. takong wara kay Congressman Zaldy, day man kita digdi. Day man kita. Okay. Mga ka-aksyon, kay bahan tangon yan si Catherine Nieva Orjales kan Barangay Taplacon. Siya ang nanggana kan sa tuyang tablet. Nag-comment siya kan nakaagi niya tong episode. Siya ang As in, maswerteng siya ang winner. maswerteng winner kan sa tuyang brand new tablet. Ayan. Brand new. Brand Dahil pang new. gas-gas. Napapatus pa. Nasusupot pa. Nasusupot pa. Ayan, brand new, tadadan, mga ka-aksyon. Yaon digdi si Catherine. Kumusta ka, Catherine? Ano ang pagmati na ika ang in-announce ming nanggana kan sa muyang nakaaging episode? Mula sa puso ni Congressman Zaldy ko. Grabe pong ugmata. Nag-comment po baga po ako sa to mga alauna po yan to. Tapos nag-online class man po ako sa to. Kinapaguli ko po sa balay, wala man po kaya signal. Kinananga na po ako para ning kita gilay po nung live nyo po. Tapos amo po kaya to na lang kita ko na ning big-announce nyo po na ako po sunang gana. Kaya grabe po sa ugma na. Anong grade mo na? First year college po. First year college. First year college. Sa Bachelor of Secondary major in Filipino po. Ayan, sa ina eskwelahan? Daraga Community College po. Ayan. So, gura ano ka-importante sa imo ang tablet? Grabe po yan na dako lang tabang po ang tablet sa pag-adal ko po. Siyempre online class po kaya kami. Kaya dako lang tabang po talaga na magkaayo po ako gadget na arog po para sa pag-eskwela. Ngunyan ano ang pigagamit mo? Cellphone po na sa ipangod ko po. Nanunuble ka sa tugan Pira ka mo magturugang? 5 po kami. 5. Ano ang trabaho ni Papa tapos ni Mama? Si Mama po, BHW po sa barangay na Amon. Si Papa po, lang po, pasero sideline lang po sa pagko-construction. Okay. Dito na paalo yun, partner. Uni na. Yun na mismo? Yun na ni. Okay. Ayan. So, Congratulations. Maraming salamat po. Ano ang masasabi mo kay Congressman Zaldy ko kan ako Bicol Partylist? Representative ni Congressman Zaldy ko, maraming salamat po sa tablet po na napanalunan po. Tapos Ma'am Remy Aranetaning Mendanes po. Tapos Alias Ma Salvador. Kompleto, partner. Tapos Mr. Siram Joshua Martinez po. Maraming salamat po sa programa nyo po sa Aksyon Center po. Dako lang tabang po ini sa pag-eskwela, lalo na po sa koyang estudyante. Kaya pigagad ko po sa mahal na Diyos na dakula po kamo matabangan na arog ko pong estudyante asin sa mga nangangaipo pa pong tabang. Maraming salamat po. Ayan. Okay, congratulations! Congratulations! Sana makapagtapos ka Ayan. sa pag-eskwela Good luck sa imong and magamit pagklase. mo yan na maraya. Ayan. Good luck sa imong Maraming pagklase. salamat. Okay. Ayan. Partner, siya nang gana. Nanggana. Para duman sa mga ibang estudyante, So, mga paano estudyante, manggana? Ayan, so mga estudyante dyan na nagdadalan asin mauot man manggana ning brand new tablet. Hali kay Congressman Zaldy, kinakaipuan lang nindong mag-like asin mag-comment sa samuyang episode ngunyan na pagkahapon, ha? Mag-comment na kamo ngunyan mismo, ha? Kung nata kay nakaipuhan nindong manggana ning tablet, dapat yaon sa indong pangaran, eskwelahan, asin address kung saan kamo naka-star ngunyan. Kinakaipuhan man, magtag kamo ning tulong estudyante. Siyempre, kay puhan manindong mag-subscribe sa muyang official YouTube channel, Aksyon Co Center. Ayun. Tagalugin mo para doon sa mga kababayan natin sa mga sa estudyante Ilagang Camarines. na gusto din manalo ng tablet, brand new tablet kay kahali kay gikan mula kay Congressman Zaldy ko, kinakailangan lang nyong like ng aming official Facebook page, Aksyon Co Center, at kinakailangan din nyong mag-subscribe sa aming official YouTube channel, Aksyon Co Center, at mag-comment sa aming episode today kung bakit kailangan nyong manalo ng tablet. Kailangan nandun ang inyong pangalan, address, at eskwelahan. Siyempre, kanina may na-interview tayong nanalo. Yes. May saro pa pala ang partner na i-announce ka mo niya na maswerteng ng gana. Congratulations! Ang dami nating pinamimigay na
na tablet. Umuulan ng tablet mula Ayan. kay Congressman Zaldy ko and ako Bicol Partylist. Ang maswerteng nanalo ngayong hapon para sa episode na ito ay si Miss Realin Valladolid. Miss Realin Valladolid. Ayan, Taga-saan ito partner, si ang Realin? kanyang, nakikita po niyo yung mga ka-action, ang kanyang comment, nakasulat dyan, good evening po, Realin Valladolid po, isang incoming student po, taga-Bigaa, Legazpi City po ako. Ako po ay bumabalik pag-eskwela ngunya na maabot na school year. Nag-enroll po ako sa SLTCFI. Ako po ay nagpundo ng dahil nagkaugwa po ako kay Aki, kaya po ako nag-stop sa pag-eskwela ngunyan po. Pigpapadagos ko po an sa kong pag-eskwela. Tanganing matabangan ko man gilayon ang sakong mga magurang na nabigo ko kaito ta ako nagpundo. Muyap ko po patunayan sa inda na maski po may aki na ako, muya ko man gilayon makatapos. Sana mapili nindo po ako. Tadakulaon na tabang po ang sakong pagklase sa ngunyan, lalo na padagos na nagdadakol ang virus. Dakulaon na pagpapasalamat ko po sa indo kung ako po ay mapili para suportahan ko ang sakong pag-eskwela. Sana ugwa pa may marahay na puso na magtabang sa mga arog ming estudyante o lalo na sa arog kong nagbalik man gilayon sa pagklase, tanganing marahay na buhay sa mga masunod na panahon. Ayon! Congratulations! Binibining Realin Ayan. Valladolid. Buot sabiyon, partner, nagpundo siya sa pagklase pero mauot niya giraray magbalik sa pagklase. Paano ini maklaim ni Realin na ginanahan niyang tablet? Ayan. Arialin, tanganing maklaim mo ang sa imong ginanahan na tablet, may makontak po sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong premyo. Ayan na. Ayan. Okay, maliban palang partner sa umuulan na tablet Ayan, mula partner! sa puso ni Congressman Zaldy ko, ang balita ko uulan din ng Uulan kas. din ng kas. Sa lahat ng mga sumusubaybay Oo. sa gabos na nag-antabay sa programang Tabang Ora Mismo, paano manggananin kas? May saro pa kitang parapol, partner. Iyan, kinakaipuhan nindong, kanganing manggana ka mo nin cash, kinakaipuhan nindong i-share ang samuyang episode. Pahiling daw kang kas? Ah. Kasi kanina may tablet ka na pinakita. Kinakaipuhan nindo mga ka-aksyon na i-follow as in i-like ang samuyang Aksyon Co Center Facebook page. And kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa samuyang Aksyon Co Center YouTube channel. Tapos kinakaipuhan nindong mag-tag ning tulong, friends, as in mag-comment, itatag nindo sa indong Facebook friend through comment. Kay puan nindong i-comment mo sa comment section kan sa muyang episode. Ayan ang masirbi nindong single entry sa satuyang raffle. Pwede din ang multiple entry baga. Basta dahil po mautroan sa indong itatag na friends. Ayun. Kaya mas dakul kang pigtag na iba-ibang friends, Mas dakul better. ang tsansa mo na manggana. Correct. So dapat din po na naka-public as in active an sa indong Facebook account para ma-verify mi po an sa indong entry. Ayun. Ayan. And ini partner, kung yung tablet para sa mga estudyante, ito ay para sa lahat. Para sa lahat, Para sa gabos. in cash. So, pwede digdian senior citizen ka, pwedeng kabataan ka, pwedeng balo ka. Ano man ang estado sa imong buhay, Single ka, may diferensya may man forever ikaw. ka, Pag sinabing mong diferensya partner, may kapansanan PWD, ka. ayan. So, pwede sa lahat itong kas na ito. Kung gurano ang kas, abangan. Abangan! Sa masunod na mga episode kang programa, i-announce mo. Ayan. Malay mo, partner. Baka 10 million yan o 50 million, halimbawa. Correct. Basta partner, ang importante, dakulang katabangan iyan sa indong mga ka-aksyon. Certo yan. Tama. And ito kayang tablet talagang para lang ito sa mga Mga estudyante. estudyante. Pero ining kas, Maski maski anong kaysay. katayuan mo sa buhay, Correct. pwede. So, para sa gabos na nagsusubaybay, kan Tabang Ora Mismo, kan Aksyon Co Center, Mas exciting ito, Partylist, partner. Mas exciting kasi pwede mong magamit kung ano man sa imong pangangaipo. nag-uran na ki-tablet, abangan naman ito ang pag-uran ki-kas. Yan. Digdi lang yan mga ka-aksyon sa Aksyon Co Center, Tabang Ora Mismo, asin kan ako Bicol Partylist. Saro na naman na makasaysayan at makabuluhan na programa sa indong inantabayanan sa episode na ini. Kami po ang sa indong mga nakasabay, Mr. Siramkan Bicol, Joshua Martinez Jr. po. Siyempre mga ka-aksyon, dahil po dyan nagtatapusan sa muyang programa sa mga masunod na episode, mas dakol pa partner ang sa tuyang mga papremyo as in exciting prizes. Siyempre mga ka-aksyon, ako man sa indong nakairiba daing iba, ang mga Salvador Can Bicolanja, Remy Araneta Mindones. Diyos mabalos and God bless Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin mabuhay kita.